croeso I gyfres podlediad Pod Addysgu Colegau Cymru. Gyda chefnogaeth Llywodraeth Cymru, mae'r sesiynau 10 munud hyn yn cynnig awgrymiadau dysgu ac addysgu ymarferol I ddarlithwyr addysg bellach ac ymarferwyr dysgu seiliadig ar waith. Gyda chyfraniadau gan golegau o bob ran o Gymru, mae'r gyfres yn cynnig cyfleoedd dysgu proffesiynol I staff yn y sector addysg bellach clywed am enghreifftiau o arfer gorau. Mae pedair thema allweddol: gwydnwch, digidol, gwahaniaethu ac addysgeg safon uwch. Am y wybodaeth bellach, ewch I wefan colegau.cymru. Gyda chyfraniadau gan weithwyr proffesiynol y sector addysg bellach o bob ran o Gymru, mae cyfres podlediad Pod Addysgu Colegau Cymru yn cynnig cyfres o awgrymiadau addysgu a dysgu byr y gallwch ei roi ar waith heb oedi. Mae'r ystod o podlediadau yn eang, gyda sesiynau'n ymdrin a themau gwydnwch, digidol, gwahaniaethu ac addysgeg safon uwch. Darganfyddwch fwy heddiw.